pueblo mapuche, al son del cultrún, todos se saludan en Mapudungún. Mari Mari, Mari Mari. Mari Mari a todos los niños y niñas de primero básico, ¿cómo están? ¡Qué bien! Soy el profesor Francisco y junto a nuestra querida tía Marisol hemos preparado esta nueva clase de lengua indígena. Estamos en la clase número 3 del mes de junio. Así que sean todos bienvenidos y bienvenidas. Revisemos el objetivo de esta clase. Hay que identificar y reproducir sonidos de la naturaleza y conocer sus nombres en lengua indígena, o sea, en Mapudungún. Y tienes que representarlos en un video, apreciando la importancia y el cuidado que necesita la naturaleza. Los materiales que vamos a usar es el cuaderno celeste de lengua indígena, una hoja de blog, lápices de colores, marcadores, lápices de cera, témperas u otros materiales que tú también quieras usar. Tenemos un tiempo de 4 semanas, alrededor de un mes, para hacer este proyecto de lengua indígena. La evidencia va a ser un video máximo de 2 minutos del niño o la niña distinguiendo y reproduciendo adecuadamente los sonidos de los elementos de la naturaleza y mostrando el dibujo de estos 4 elementos. Esta evidencia deberá ser enviada al WhatsApp del profesor hasta el día viernes 10 de julio. Es muy importante que te acompañe un adulto durante todo este proceso de esta actividad. Así es que observa y escucha con atención este video y sonidos. El pueblo mapuche siempre ha mirado y escuchado a la naturaleza. Algunos sonidos de elementos de la naturaleza son, por ejemplo, el agua que cae de una cascada. Otro sonido es el viento que mueve a los árboles. El sonido del agua que cae de la lluvia. El sonido de los truenos de una tormenta. Qué bien, ¿te gustó este video? ¿Escuchaste sonidos de la naturaleza? Qué bella la naturaleza, ¿cierto? ¿Cuáles? ¿Qué sonido escuchaste? Convérsalo con el adulto que te acompaña. Tienes 15 minutos para esta conversación. Puedes retroceder el video también para que puedas ver bien cuáles son los elementos y sus sonidos. Póngale pausa al video y vaya a conversar tranquilamente.
Muy bien. Repite los nombres de los elementos de la naturaleza en mapudungún. Ponga mucha atención. Lluvia, magún. Cascada, traiquén. Viento, curruf. Trueno, tralcán. Tienes un tiempo de 15 minutos para repetir cada una de estas palabras en mapudungún. Así que póngale pausa al video y vaya a repetirlas. Muy bien, excelente. Busca ahora tu cuaderno celeste de lengua indígena. Dibuja los siguientes elementos naturales en una hoja nueva de tu cuaderno. Elige diversos materiales para colorear. Que te ayude un adulto en lo siguiente. En una hoja nueva, escribe los 4 elementos y su significado, su traducción en lengua indígena mapudungún. Pídele a un adulto que te acompañe en esta escritura, que te apoye en esta escritura y en el recuadro para que tú dibujes bajo esos títulos cada elemento de la naturaleza. ¿Listos para jugar? Muy bien. Vas a reproducir los sonidos de cada elemento de la naturaleza. Cada elemento que escuchamos tú lo vas a repetir y vas a grabar un video reproduciendo estos sonidos y mostrando también estos 4 dibujos que vas a hacer en tu cuaderno. Vas a reproducir el sonido de la lluvia, de la cascada, del viento y de los truenos. Y la evidencia va a ser este video tuyo, máximo 2 minutos, donde vas a reproducir estos sonidos y vas a mostrar tu dibujo. Muy bien, tenemos un tiempo de 4 semanas hasta el viernes 10 de julio para esta actividad, así que vamos a revisar el objetivo de este proyecto. Identificar y reproducir sonidos de la naturaleza y conocer sus nombres en lengua indígena y representarlos en un video, apreciando la importancia del cuidado de la naturaleza. ¿Crees que cumpliste este objetivo? ¿Escuchaste sonidos de la naturaleza? ¿Conociste estas palabras en mapudungún, en lengua indígena mapuche? ¿Representaste los elementos de la naturaleza? ¿Usaste diversos materiales para colorear? ¿Repetiste los sonidos? ¿Cómo te sentiste con esta actividad? ¿Qué fue lo más fácil de hacer? ¿Qué fue lo que más te costó lograr? Convérsalo con el adulto que te acompaña. Muy bien. Con esta clase has ganado otra estrella celeste para que la dibujes y la colorees en un cuadrito de la última hoja de tu cuaderno celeste de lengua indígena. Yo, por mi parte, antes de despedirme, quiero que veas esta imagen. Mira, estas araucarias y de fondo esta montaña. Y esta gente, mira. Parece que son mapuches. Algo están celebrando y están comiendo algunas cositas ricas. ¿Por qué estarán celebrando? ¿Qué estarán celebrando? Ya sé, es el Huetripantu, un nuevo ciclo, un nuevo año mapuche. ¿Sabes lo que es el Huetripantu? Bueno, la tía Marisol les envía ahora este video para explicarle cómo celebra el pueblo mapuche este nuevo año. Ponga atención. Mari Pichiqueche, soy la tía Marisol y les voy a contar sobre el Huetripantu, que es una celebración mapuche, o sea, de todos los pueblos originarios que hay en Chile. Pero nosotros como huilliche que somos, celebramos el Huetripantu. Nosotros somos huilliche porque vivimos en el sur. Huilliche significa gente del sur. Y entre el 21, que está acá, hasta el 24 de junio se celebra el Huetripantu. Es la nueva salida del sol según los mapuches y los pueblos originarios. En esta celebración se reúne mucha gente, pero este tiempo va a ser medio difícil también de que se celebre porque con la pandemia, pero en los otros tiempos se junta mucha gente y se reúne a hacer comida, a bailar y darle gracias a la Ñuque Mapu por
por las siembras del año anterior y lo que va a venir ahora este año después cuando llegue la primavera. Y también en esta fecha se comienza el Puquén, que es el invierno. Y con la lluvia del invierno se renueva la naturaleza, empiezan a crecer los nuevos animales y todas esas cosas los mapuches le dan gracias a la Ñuque Mapu, al Futayau, que es el padre, el gran padre. Hola tío Francisco, le dejo esta canción para ver si usted lo puede mandar en video a los chiquititos. Es la primera parte, después la segunda parte lo hacemos otro día para que se lo aprendan y no se compliquen tanto. Ya, ahora empezamos. Al agua llamamos co, a las cenizas truquen. Al agua llamamos co, a las cenizas truquen. Al sol llamamos Antu y a la luna cuyen. Al sol llamamos Antu y a la luna cuyen. Esta es la primera parte, la segunda parte se lo hacemos otro día. Ojalá les guste. Pebu Callar, nos vemos pronto. Muchas gracias tía Mari por esta explicación del Huetripantu y por esa linda canción. Yo por mi parte me despido y les mando muchos besitos y cariños y que espero que se diviertan mucho en este nuevo proyecto de lengua indígena. Felicitaciones y aplausos para todos ustedes.